রি পায়া পারিয়া পারিয়া নি সাও পাইরে ফাইমানি রি রাখি বি কলা হাতা তাই মু তোমানে কলা খান রি ও বিন মুখা মাংস নু কুংছু আসা আকু কি সব নাম খানি হন তমন মা খালি মুসু তোমান মান দাখলে ওয়া আছেন তাবুন তাকি বিনা খেত কামক মা বুইয়া ওয়া আছেন রাগ হাতা মারখন সে আনাম হাইকে ক্লাং সময় আছেন বর খারাপ হতা ও দাঁড়া নিন নক বার রাজা মেরে তো ও তংমা তো তঙ সাত তঙ বা ই কো সিন খর নিন তঙ যা ন মানে রখা সিনেমা নাই যারা ও সিন তেরে ন কাই হেপুরু সি কো খক তরং বাকিয়া নাইলা আ কন্দ রক বার তো থিং তো ন এডভান্স রং নাংতা দর ওয়ান দা বসর ও বাদার পাস খসরং খা বলে ও আং ছু তানে ও থাসি গো ই পাস খক তরং থা জাগা দারা নাইলা গা বাহেং নাইছে আং মাস কাবরি রি বেন বেবন ঠিকে ও আং পি ডব্লিউ জাগি খাইবলা দা কই করন হাদি ওর দা দ মাইটো কিকেনে মাইটো কুয়ো তাইটা হানজা হাইবল আকো মিয়া হরব মাই মাসালে আংকাবা খুশি নাই মলে আং তাবু অ পারাও ন সামু না চুক মা হাইগে নাই সামু তাংখাসে মুখ তং রক পাইনি নি তাই মাইরং রক পাইনি নি তাই উস্তব রক পাই তুই হেনি নি রাং মাং খাসে গিন তং সগর দি দাকু আ সামু না হাইগে না দো দিন হাই ও দা সে সুসা সুবি তাম বাহে কাহাম তং তং হটা কোরান তির তির ও তাম নু সুনু গুলিয়া বলে ফাতার কো নখমানে আরে আং মুখা মুখ ফুন নাম সুলিয়া তাম তে কেরক তং না তাম মুখা নো নি র ফালিয়া দা তাম বুই ফাইয়া নে জাগি নে চলা বা নে চলা খার থা বব তো বর তাই ফেনে সা আং ফাইবেন তাই নার লিয়া আহা নুং নে ভাই আম তি কেরক তং বা রুগি রক মান জাগাম বলে আছে নক নি মন খলিয়া আগে রক ল ন দোকান রক ফুন নক আং মুখা মুখ জি ফুন নাম সুলিয়া ওল গারো হুম তো কেন লগিব বড় থাঙ্গায়া হাইকার দাম ওই বড় হাইকি চালাগে নে আছে রোগীর মা থাম বলে বেকার ফিলগি টঙ্গ হিন্দি হিন্দি চিন্তা দেখা দি থাঙ্গা গলাং দা সাই হিনা পা না কাহে জাগা তলাঙ্গা নে বেকা একদম নি টং ঠকি থাঙ্গা না লগি থাঙ্গা কে বড় গ আরে নি বাতাই সাইমি আবো আং থাম জাগা সাইমা কথা থাঙ্গা গনা আমগো একদম থাঙ্গা নে বেকা একদম টং ঠকা নে হিন্দি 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 ও দা সাই বনু মাস তেতে আপতে আছে বিয়ং বিয়ং টঙ্গো তিনি আন মতাই মতি রজনে কিরই হিন্দি হাড়ি আর থাকলে তো ও হাল্লা কোনো ইয়া হিন্দি কাজু লিলা নি হিন্দি ফাড়ি ফাড়ি লে রোজানি লে রিয়া আরে না আসুক সিম্পল তো না বা হাল্লা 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 হিন্দি মুর্তি করন হাড়ি বলে তো ও বলে তো ও বলে তো ওই সাবুকু ও আছে ও মরা শিখলানো তা মাস দিন বর কমা জাঙ্গি শুনে আরে সময় রে কে তিনি সময় যাও বলা কোন যা থানা করে কেবা খাতাং ফাই কথা ন দেখো ব্র্যান্ড অফ তো তো হনো তোমার তো না দিয়া থা দঙ্কার ভাজি তো সকা রাখো আসু ভাজি আসু ভি হাই লোকা কোসং নাই ছ হাই তাবো আ কলম সুকা কো তুমি মুই সোয়া গুলো মুই রক্সমা গলা বলে নাঙ্গা নাঙ্গা মুই রক নাঙ্গা সং আসক বুরে নাই থক কমবি কোনো মুই না গো নন আছি মুই না বলাই রে মামলা সি গানা বিয়ে বিয়ে কোস লাগা রে মাই দি সব সব ওকে অবো আগি নি আন দল আগি পুর সং মালা রে মেন দল তা নহ দাসে দা দা কো আখন ন ফাজ নি দা নি দা কোন কেন র কাম তো গো আমি হেমে বেন্তা মুটি চামছা দেবসনা চকসে বলি নং বে হেদা না নিয়ে নিতে কিসা আ বড়ি গা থমিয়া নি জং নং নং গই তে সে কপরা তা নু কা হম না বলে হুম নন তাই পাগমা লিয়া আবি না ভয় ওয়া আন ছয় মা কাকে হুম নং আদি ও আসলে বড়ি না তকু মিতেশ ভাই চন্দ্র কা ফালিয়া দা হানো ঠিকটা হাজির মরা উস কাঙ্গু মিতেশ থাজুং ফেদ বা হ্যাঁ ভাই ওম খাজা বান্ধি হাই কাপড় লন গই ফেবি তো গই আং না জুগ রং ইয়ং কই মুথরি মার হকতে ও
Bên đây tổng nữa bác cả hâm là hai gì? Bình bác cả nó sẽ bây giờ ra. À bác cả hâm thì nó ăn khe, giờ tổng hạ. À. Tổng khe. À bác ta sẽ bước phải đây nhìn rõ. À, đây thì phát phát chó mới không? À bác chó mới nhau em cái phải nhau hâm tổng hồ. Lút khi nó ngay thủy thay ra hâm tổng hạ bỏ. Thảo hả dê. À, đơn cả xe, bác cả sân sẽ bây giờ hai gì? Bác cả nhà cái nhìn nhìn rõ phải bây giờ. À, hai người nào mà hãy nhộng gì ta? Ý, bác đi, tao nó không nó xa. ओ दरा मिन र सामुरो खाजिने त तं तंगो ताम सामुरो तं बा बोल फिजना जोंगो ओ हंका फिली कलांग न दरा फिली ता हंका बरंग मासना सामा हाजार सामा फास फालिया ओ हंका बांग फिलिन ता रुवार त तंनिन र तंगो बरोबर रुवा नगनो द द द हंका नाय फिली कलांग थान दो द द चैन खो गया है कुछ तो हो गया है दिलबर दिलबर हो दिलबर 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 हो दिलबर दिलबर चैन खो गया है ओ ओ आराम नंग हैराम तो गिरी खना ना हागे रोको तोम सेबा ओ आ नखला फारे रि मामले किसा भागे आन म नासी तोगा खनो न नखला फारा रबा चलानि साम दिबा ओमबा बिरों साम सुब्ले किसा नखला फारे रि मामले भागे हाय tao tao không mong tao mong hả nương anh đi giải quyết cái bưởi hình thế ta nương sao muốn khai mà sao được không bố nó dra sao đi phili được bao nhiêu ball bé bố nó ờ đi đi tao muốn khai gì ra ào cứ thay dinh ăn liền đâu cả ờ dra anh đi nào ước tụt cảm cụ đê anh cảm nô tao nương tao sao muốn rồi ta na nàng lia ghé sờ vào bài cái nàng cái nàng lia ta ờ Hei, kini mana pali dana dah? Halang ya, makanya no terang saja di. Doke, doke, terang. Hamba itu dera. Tung rok piang, tunggu mukang tang cina enggak ke? Terang saja di, tung rok piang kok. Do, do, do. Apa hamba jera? Neng buka kaham belasa. Tanda sa coba sih. Baik sih le. Hei kang bo. Kakak aja kah? Kasih aku sih kan aku. Neng kasih neng kau neng apa kasih kata? Jai, tam biang biang kok saya tahu. Fazil, neng si kelat itu, neng bahagia kecuali cuak boy selain tahun tahun nong nong itu kari aje, tong tong, neng wan sok tu naik, bunyi nu sengsan borok tak pun tahu na. Hei dah sah, neng bag bag perno, jadi neng bahagia ti anu jaga kosok tuh ipai. Ah jadi kok sekarang ke? Ang pai an tong ni. Kaja ke sengsara kah? Kesang-sang tong nungtam sih lah tetam agak tong lari tong barang tong sih dera tong. Nung lah cia dek apa no? Dungan patu thangai yang kurang lebih lah. Bunyi bagi tam salahnya tam hunanya. Nung cinta lah kahnya no. Jiwa no, bulung kah no? Abdi tong nata tong ni. Nara harus sih lah rok. Nung cinta kahnya ba? Nung masih mangga tiada tong kah ni. Nen semuanya payah na, nen kau izin lano ni naku suak nunggu ya happy tong, hari tong mana bena? Kacak di kampung tong gue, bunyi busang bunyi makal busang hanya tang zak di. Enggak kan, kita sajin nih boh. Anar tay tu mele yang tay payah naku. Nah itu naik kalau kita masuk kok sama pak. Nangka, pak. Bos na. Eh, kita sana lah. हाँ नुखमा ते फैली है नुखमा काम नहीं फायदा का नहीं हम भाई ब्रांडी को तब ते मामा फायदा है तो फायदा आंग फैली है आंग जो कि मैं फायदा कर लेके आने पीड़ित ना आंग मुझे मार के से फायदा है पीड़िते आंग फायदा हो नंग आंग बुखार दूँ कहीं पे बाबर सकल कोबा बड़ी खर्च संजा का बा अंचला बा या किसी नंग बहुमान ख Ang boh mana pun Zolia, boh tili kemana anu, boh ani jadi baru kemana matang kali. Zolia boh nang. Ang tili cimi tay sok boli yang, bin baga cimi box sih nayang.
karena kan disik lah. Neng bang taisha anak tu jahil mampir lo. Tunai yang bang taisha. Ang kena cimbin bang cimbin sok keberapa kebok sih nayang. Bok dia. Tahu cara tu, ha? Cara. Tum bang bay. Jadi kan kita tuh tangan betul betul sama apa, mesti saya tuh tangan betul betul apa, hey apa, kun sup sup saya apa, hey, hancing tuh mana apa, tangan saya bela los, bela los. Iko tuh yang kenapa? Hai, tapi mau stop rokok sama mang sa. Boroh orang baik, ketal mana hano, ang hajar tangan lo bisa ber pasu semano. Omo, orang hajar tamu nama Malik se, bagi awal tola barat tongi puru, pabi marok, engkau anu tamu makan hari haru. Abu noi ko, mai rumbah itai dal, biar mama satu hebi kya, songi dekati mai khusuka, mian konthi ke mai caca ya. Doa kon. Oh, yang senai pikir deh, ani yak dicilik apa suka? Oh, angin ni yang hanya untuk musim itu. Ayah, ma, aku sesak le. Ini tak ada ini saya dah. Rasa kena nata bu ya. Nunang rawon ini saya kau beli, tetapi ni raba. Kesalahan tangga muang rai dikangka tabu. ว่าเสร็จตั้งแต่หัวกูจุกมาขนาดชั่งมั้งสิเท่นเท่นเท่นเท่นตอนนี้ต้องตรงนี้เดี๋ยวมาขนาดชั่งมั้งเนี่ยอังชั่งมั้งเนี่ยก็ยังไม่จับพอดี Tamu mau dal dah? Hei dal nule. Tamu si kormu kasa? Tamu mau ozak ke biar ma bahasa? Hei mungkin ke biar ma berenang dah? Dalu dah biar ma rene? Tamu riadi ba? Hei, omu tom berinjat? Dalu kun biar ma rene musang aja? Tamu biar sahse, neng song nas song nang ke neng song cemen dah? Jadi mana mana cari? Angkut sabun dah kaji cuma jadi sana. Cemian. Oh karen nu, neng mai sana burung burung karen tangguk. Bil tim modelnya cuma punca, karen tim model payah nala. Tam semua cokel, ba neng asal kemui cuma rumo angan ama suruse anu am sekemui korang tu cuma cari meja neng cari mahai. Angkut sih mana hari cari cuma nu. Alka beri hingga nona hakik semua jisari mang kamu, tak gre? Tambah yang nasa. Beri aco, oh beri aco. Oh sila sahaja nasa, hari apa di? Ba, nama engkau kenapa nasa? Ba, tam kena yang nasa. Beri aco. Apa jenung bo? Hadi. Kuri. Tak sah raksa, ada ko, saya tak ikut tanya. Hei, dah saya, sebab bagus dia. Eh, nunggu Lia, tengah sini.
tamne tene ani tritina mutman phajak tini jang chwa ka ta las kun nai base me khaye je chwa toma kar de thanga chi ne ro nong nalia chwa kar chwa pheka chwa kar ti e bena thya phekala khara khari ang onjak thanang to kha phara thanang to kha amono pheka ke thamang la ka mutar ri mang la aingo man nang yu nung ka ba pheka ba ke mutar ri mang la no amon tin sa sab nong ro mutu chi de bona ga mas amon amon sa thang ra chi da do ngka bne ta kan thaka do da da Cukup tuh dijuki. Sabar nanti tidak. Cukup wahim deh. I love you. Samu kaya nih kaya main bokor sasuka dom malas kira kira kisah. Nggak ang semia, neng tunggu aja. Hakang. Oya sila kena gula. Anu di kangsa sepai lawan hindi hai no manam sukale haru bahai adi niro. Bor rang mana sa rang genang sih ke kok sajong belas neng ba? Iko lasa ri no sum tong di kaham kebule. Hai rang kerke keri tu kangsa pun pai dita kangsa ndam rokun ang yedi ba. Ari neng kebagi cita tu yang tiga kok sajong ba? Ang dino salsa hajar tanya ke. Masih masa ya sen. Oh, mungkin dengan segitu tempai mana no, rang pai cang belah salsa hajar kaya apa? Hai, non bang di sini cang bela, am tini cang makan hajar kamu nong bay. Oh, bagi nta mana cang makok kalah hino? Oh, seng ta bar tong mana ni, mas kabar ngah kaya rang ren rang nu, omor kisah pan jinda kaya dana. Ha, hajar kampu, ngah tong mana kaya hajar nengang bay? Hai, nens tu hai yongke. Neng kaya hanya kau siya. Second hand kajiri bos saya zaga kok rak rak sajong. Ma, ni sih kebar jin mana? Ang bar jinja, ang bos saya mana ucin? Sangat jauh lah. Nang ni ni. Sengkene, aku nih kubui hamzang maya, ang saya mana kaham kata bu. Sengu sengzani tong topsa tong nasi hamzang gay. Nih cari nih hamzang siang, betul hehe nono. Tapi kaham ke bubu sih kene. Anjala, anu mami rok song dia, nengke tangga rok song dia. Ang bo, nono mami rok song nana ringja, tapi neng beri jaja jadi saya mana ke? Nona tuh stuk gula kemang, oh ane beri kah? Kamu nambah gula kamu. Eh, ingat tani, tani. Eh, ingat kutuli. Tam kahnya nona tuh saja. Eh, barang rangi kang tani. Tam rangi tuh seneng tuh hayu ke? Saya mian barang rangi kelang tani. Tam rangi tuh saja. Enggak, angod deh, nengod deh tuh. Nggak sabar nih cara. Hai, barang rangi kelang, rikang tani kahnya dah. Pas kahnya mukanya dah. Hai, tam lagi, tam lagi. Oh, darah ini barang nani rangi aja kira. Oh, tanah kok ini. Hari, baru orang sah kelana sah, baru orang kelana. Iya iya kok. Enggak sah berapa sah? Langsungnya. Tangannya hai. Bakwa, beri lubi nentangnya hai ha. Nona, orang tak hadir ni siapa? Bukan dah.
angna pura rupa dini sada tangri phayangna bakwa bihia beri lup lup thage de nang takun do ha takha beri beta mung nuar hai gusa kaje tu de ning la sada nam tike khar khelor ning la sada para wang tam khunja ki tong nang sai man bagi nang hage la sada ta sha phare bunu nin bagang tam khai dong sala do nin bagang tam khai dong Nolang, ingkam karena hanya bondan ayam tom bayar dengan kau kita. Neng arang buat neng bagi kalian dalam sana. Arang buat ingkam kartang no. Angin lalu kos nomor so ingkam pun kau dengan tantang saya meyang hanya hai ini jangan bondan ayam tom bayar tiang tong nolai. Bagi neng bukan arang kau kan yang bagi neng arang beri kalian no. Sana kerja. Abri nolu khusi kau mana kata bukai. Bihinu ya kerja dah khusi kah. Nih bangang tam kayak tuh nu, ha? Nih bangang tam kayak apa? Nengan tam kayak macam lagi nu. Nih bangang tuan tuan punya nak kan nang, tom sahur nang nih. Neng tang kan nengan tak ingin tahu nu. Aku boleh nih bang tak mau cukup nengan tam nyam ting bang. Yang gue kau tolong nu. Aku boleh tang kan yang hakik tahu nu nizin mari penjeng tang yang hakik tahu. Nengan bang kau mau cukup nengan dah. Hakik hari thana sedang neng, ambing ano hakik income kanya bagus bondo naru, hairan naru neng, uang cuma ringgit aku. Bahagian ini buka hari bener. Ang ni jisin orang kantang cari contoh neng beli, omong sekarang. Neng kunda kanya, neng kunda kanya, no kalau pon kita paru no. Ang si tadi kau kanya lu cari contoh dia, abri buat hangen yang tamu tuan kena. Abri nyon cari mangka, ang hakik tuan mangka. Neng nak kuku sarang sulia. Tam boleh ya, busu budi anu hi. Budi busi betah sih dia anu. Angin bertanya ni si angon aku tak cahpi ro. Ani marcom cari ya. Ni jini. Pulian maklai maklai tesha kaham. Angku wanju. Pulian maklai jah, sekarang maklai jah ham no humani. Oh sekarang maklai tiapa ham tu ya. Nengana ham zaman ang marcom busi li anu makir jini sukulu. Salai ya ani marcom. Anu betah ni. Oh ya, apa bukan betah ni? Aku ini cara macam apa? Aku jengmang kan. Bukan kita kan? Anu bukan betah ni. Aku ke tangga story ya. Nengan bagi cuksan di mana nene? Nengan bagi op mana kena beli? Aku sih nai. Jengmang ni kan cakar lah. Kan, tekun cakar ni tuh ni. Macam apa bukan? Anu aku salah ya. Saya kan mal. Rama hanya kau nak kampung macam ni dah. Saya, anda, saya nolong muncul bandung. Macam mana tu? Macam boleh aku kebal tu? Ni. Oh, mia, lepak tengah bayi kisah pengguna berbahasa. Har tuh bayi tuh siapa pergi ke? Pegu saya kerja tu mula, biro bujia hantang bayu ka, nasi mah izin tunggu tu ka. Tang kesian orang, ah? Tang bayu, ni naru bu saya kerja ni kongkori yang kelang di. Doa ni jalan makhluk ni. Tak doa ni caya ni anak makhluk ini. Aku nak makan apa kerja siapa nak? Anin jalan angin hamzah mana bujang ni. Tak hamzah mana si tak doa ni hamzah mana si. Musuk cuma. Wajib makan apa kerja siapa? Angkulang ni. Angkulang sama nasi penyerah. Angkulang jono nanti ada nak kudi. Hai tu makhluk ni angkulang dia. Makhluk sama ya kan angkasa kita setang jangan angkulang dah jual sini. Ong kade. Yang tengya. Tengya ni tomang berhot hantar tak. Bisa nak hantar ni siapa ni? Ni tabu ke boleh ni kaki kara ni. Ong kelang di. Yang tengya do. Tas tak tengah bisa. Ong kade. Nona kering ni se. Ong kade. Ong kade. Tabu ke si. Ni nona tengah ni siapa? Hei. Tunggu ni orang dong.
bos arta sih anak kong kasih teri. Masuk cuma tanah perkawinan saya tak kara kini. Sih hanya kini kau itu hitri. Bukan kita nyar tuan aja. Rak menyuasin. Tapi tanggung sendiri tuh. Bawa Hamzah kini pelak pakai na. Tam chan bukan bui jang nu bawa. Asal uang suka pasca ketangkai. Baru bo, lagi bo, wajah wajah le saya kaki na. Mau kaya matong na. Han bu saya kalah kena kira hazaman. Lama logo dagar kaya jaga. Nara famous. Tapi usah nanya sih. Nara mau panye. Maaf ya, nak. Hai, nak tak siapa? Tapi siapa sih nara? Yang tengah dia tu. Aci nen, dia bermangu dia nen. Tapi apa tengahnya ni cari? Iya tadi. Tapi siapa kan? Nona binti saya betul kini, aku tadi binti saya tiada nen. Hati, orang tak melamun tang. Terus habis aku bawa. Nona makol kan makol asuh di mana sabla. Hai senu, nak apa gula ka? Nanti ni mau kelas urinan. Ile, marker agak kan? Nanti ni.